Beans Productions. Numéro 6, on t'a dit. Clic, clic, clic. Alors, c'est freestyle numéro 6, tu veux pas qu'on réussisse, ouais ça sent le roussi. Alors, c'est freestyle numéro 6, tu parles aux maisons de disques, ouais mais t'inquiète on le sait. Ne dis pas que c'est rêve, je suis pas perché, je les vois venir tous avec leur vie. Si c'est un jour je réussis, faudra pas que tu laisses. Ouais, Marseille c'est cramé, ça parle en kilogrammes. Ouais, ici même les grammaires, elles rachètent leur en grammes. Et on n'est pas des camés, demande à ceux qui vendent la cam, arrête de m'emboucaner. Y'a trop de képis, je rentre à la rame. Tu vas lasser, faut pas parler, t'as pas permis, faut pas caler. Après y'a la CGVR, ils veulent qu'on finisse au palais. C'est freestyle numéro 6, c'est WhatsApp, t'as toute allure. Attends frérot, je finis mon 16, t'inquiète, on se l'a pas tout à l'heure. Maman m'a dit c'est pas facile, mais j'y réussis. Dis t'inquiète pas maman, moi je garde la raison. Et vraiment que je garde des projets, j'en ai grossi. Y'a la famille, le manque d'argent et les nerfs aussi. C'est la guerre à qui la faute, on l'assume si on l'a fait. Qui a fait quoi, qui a fait qui, me demande pas qui l'a fait. Qui dit vrai, qui dit faux, personne ne connaît les faits. Tu dis faux, je suis un vrai, j'étais sur le lieu des faits. Ils font tous les voyous sur ma Mercedes voyelles. Bande de cyber voyous, vous sucez quand vous me voyez. Ça pourrait t'entailler, te planter dans les boyaux. Bracelet, je dois me tailler, sinon je vais tirer le yo-yo. Je représente les gilets jaunes, mais je préfère les gilets noirs. Je représente les gilets jaunes, mais je préfère les gilets noirs. Alors écoute PD, je roule pas en Audi TT. Je suis à l'affût des pimpons, je veux pas me faire péter. Ouais écoute PD, ne rentre pas dans les détails. Y'a les condés, tu t'arrêtes, moi sous ma mère je détale. Et les chaînes qui font les belles, moi je leur renvoie la balle. Tu te rappelles, elle faisait la belle, et maintenant je renvoie la balle. Nique les balances, c'est ouais ouais. Marseille c'est le ouais ouais. Ça joue fort épaule épaule, mais on fait pas du volleyball. Ouais t'as ricord, fais les bails, non mais qui t'a dit je combaille. Tu fais le voyou sous taille, ça va te niquer tout taille. J'ai trop la haine, t'as pas idée, t'es bizarre comme Amido. Frérot si t'as pas d'amis, t'as qu'à gratter un amigo. YZ dans la rage, 1-3-5 à la page avec le flow qui arrache. J'ai les dents comme un staff, je préfère chercher un flow plutôt que rechercher du taf. C'est freestyle numéro 6, t'as kiffé tous les anciens, t'attends déjà le numéro 7. J'ai pas tout donné, je suis zen, on vient mettre la barre haute, on carbure au kérosène. FPVS, faudra pas venir sucer. FPVS, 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 faudra pas venir sucer. FPVS, FPVS. Ok, c'est pas du rap de bandeur d'hommes. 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 RTV très prochainement pour le numéro 7. Ne t'inquiète pas. Rendez-vous très prochainement pour le numéro 7. Ne t'inquiète pas.